Joto no sal kaham, tini yo nrao bai ang salai ye khnalai ni choungmo le, discipline ni kaukma no se salai ye khnalai ni choung ou. Tini yo life wo chung success ong nai hing sing khe, chini life wo chung self discipline betha khe chung nang ou. Abo dei khe chung self discipline chung life wo apply khe mai mi hing sing khe, chini baoh panda wo betha khe hamnaima bai, chini goal no chung achieve khe naima ni baoh panda wo pho, lama gbangma chung no phiao ye rimo ni kaukma rao no pho chung siphi ou. Abo dei no tini yo pho abo ni kaukma rao no chung nai ye nailai naima khe nai. Ang khe ang pore nai. Poila wo chung si naima sing khe, discipline hingmo ba kma no song hing mi abo no chung nai ye naigra na definition no. Discipline hingmo le rules no follow khe naima ba practice khemo sei. Jeba wo thih khe tongnaima ni baoh panda wo, are chung no se khnari ou. Akhe tre ang pore nai, akhe tre saphi ou, jeba nung samung tangmo no control khe naima ni baoh panda wo, nini brain akhe nini bsaoh no train khe ye tuisamo sei, are chung no sa ye khnari ou. Boro chung discipline ni definition no chung nai mi hing sing khe kmai sa. Tini yo discipline le rules no chung follow khemo sei, are chung no sa ye khnari ou. Abo dei khe chung salboi yo chung practice khe ye, abo dei khe thih khe chung tongnaima ni baoh panda wo, chung no keha tuithenai sei discipline le, are chung no sa ye khnari ou. Abo mang se thaoh ya, tini yo chung jeba samung tang thing yo, abo discipline se chung no control khe ou. Abo discipline se chung no thih khe tongnaima bai, kaham khe tongnaima ni baoh panda wo chung no tuisa ou, are chung no sa ye khnari ou. Aro mi boro wo chung si ya naima le, life wo chung success ong nai bai, khe chini goal no achievement chung khe nai sing khe, kma nang hing khe discipline se chung betha khe nang ou. Mang mi, abo discipline se chung no thir khe tuinai ongmo ni baoh panda wo. Abo ong khe chung brekhe discipline nang ongphi mai nai hingmo ni kaukma no chung nai ye naigra na. Discipline se asuh so khe chini life wo nang mi sing khe, chung brekhe discipline nang khe tongphi mai nai abo ni kaukma rao no chung nai ye naigra na. Keha ma khe nini weakness ba phaing kroimo no srai khe si di, are chung no sa ye khnari ou. Boro chung si ya naima sing khe, tini yo chung aini weakness, aini phaing kroimo ba buktui ong tong, abo no chung rtuh ye nai naima, poila wo chung discipline nang naima ni baoh panda wo chung no phaing suh ye sa ou. Aro mi tini yo ang ba short temper, gingsa gra, phut phut khe gingsa ni tonaima brouh de ongphi ha. Abo sing khe being bai kra thanngmo no phut khe ye hamya kha bai khe gingsa thanngnaima jat brouh de ongphi ha. Abo ni khuiphi ye tre tre, joto suh chini thing yo being bai khe ye kthalai tongnaima, abo sing khe chung phaing kroimo, khaukchuimo, jomsoimai ya ongmo, abo dei khe being bai kau kra thanngmo rao no chung jomsoimai ya ongmo, abo jama de ong ha tre tre de ongphi ha. Abo dei khe jeba jabo chini weakness chung kma ja so le phaing kroi tong, abo no chung chini yarung no abo no rtuh ye nai naima ni kaukma no chung no phaing suh ye saphi ou. Aro ba ye chung si ya naima le chung yarung no rtuh ye nai, abo dei khe yarung no maipaimo ni yakgu sing khe, abo no brekhe chung avoid khe nai, abo no chung betha khe prevention chung nangmo ni baoh panda wo, boro chung no tini bo list wo chung no ri yagphi ou. Second khe jomsoi yag naima no saohthaih di, are hing ou. Hing khe boro chung si ya naima sing khe, chung discipline khe tong naima ni baoh panda wo mungnoima chung nang le jomsoi yag nai chung nangmo ni kaukma no sa ou. Kau wo chung goal rao set khe mi sing khe, abo goal no chung achieve khe naima ni baoh panda wo chung somoi gbangma naise nai nangmo bai, hing khe kosto gbangma khe naima rao pho no chung tong nai. Aro ba ye chung discipline no chung tong mi sing khe, kma nang sing khe jomsoimo, tini yo jomsoi ye tangmo, jomsoi ye naisingmo, bo jama joto rao se nangmo ni kaukma no boro wo chung no sa ye khnari ou. Kethamma khe chámo nungmo no tikna ong di hing ou. Bo discipline no chung chámo nungmo hing ye boro samo ni kaukma no chung bchi thui ye naigra na. Tini yo chung discipline khe chung tongnaima sing khe, nini tangmarma no tangpai nai sing khe, nung sori kaham khe ong ye tongnai nang ou. Khe chung se chámo nungmo wo tikna ong ya ong mi sing khe, tini yo lungmo rao bai, bouh samo rao bai, hing khe tre tre gastric makmi, abo dei khe biaram gbangma rao chini sahka wo souhphai mai ou. Are ong ba panda chung si ya naima le, chámo nungmo no chung betha tikna ong nai, abo dei khe chini health ni baoh panda wo chung betha khe care khe naima ni kautma no chung no phrung yagphi ou. Are ong ba panda wo chung phai di, bo dei khe chung no kau teremo rao no chung pho la ye, discipline no chung pho, self discipline no improvement bai development baoh panda wo saohthaih naima no chung pho hinglai na hing ye nrao joto no pho kchai mchu ou. Ang khe 2013 no, Wilhelm Hoffman hing ye ha, brouh rao no study khe ye nai mi, self control ba discipline tongnai rao se discipline kroi rao ni slái khakchang ye life wo tongkuhmai ou, are bung sa ye chung no khnari ou. Boro bung samo le kmai sing khe, tini yo life wo chung discipline nang khe ong mi sing khe, tini yo discipline kroi rao ni slái se chung khakchangmo maikuh ou, are hing ye bo Wilhelm Hoffman hing ye ha bung sa ye khnari ou. Bung research khe ye, study khe ye naimo ni baoh panda wo, bodei khe bung result bung maimo ni kautma no bung sa ye khnari ou 2013 wo. Are mi chung si ya naima le, chung discipline no chung tong mi sing khe, tini yo khakchangmo pho juda se, tongthaomo pho juda se ongmo chung nuh ou. Self discipline khe sasaoh ni feelings no allow khe ya. Akhe je sasaoh ni decision lamo abo ro se thir khe tongphi ou. Akhe sasaoh ni choungmung rao no slái ye khui ya, are chung no sa ye khnari ou. Tini yo chung self discipline khe tong mi sing khe chini feelings, chini choungmung rao no allow khe ya. Abo dei khe chini decision chung lamo no chung thir khe kái tong ou, are chung no sa ye khnari ou. Are ong bai se chung discipline bari khe nang mi. Are ong bai ye boro chung si ya naima le, tini yo nung maha suh goal set khe ye nung decision la ha, ang bodei khe khegra nai, are hing ye nung decision la ha. Abo dei khe lapai mi yakgo sing khe nung yakgo khe sleh thanng ha, abo dei khe nung sleh ye tangchu yang thanng phuh rao pho, nung se discipline nang mi sing khe nini feelings rao bai khe nung no tini yo lama kroi ya, nung thir khe kái ye tongnai se nini decision no rom ye. Are ong bai ye se chung discipline le bari khe nangmo ni kautma chung nuhphi ou. Akhe chung discipline no tui mi sing khe kma ja so le chung lab mai ma tongphi, abo no pho chung nai ye naigra nai. Self discipline ongnai, ongmai khe nini decision no thir khe toing yag naima ni baoh ye nung no phaing riphi ou. Akhe nini choungmo bai pho nung no tuiphreh yag ya. Akhe bono nini goal no success khe naima ni baoh ye pho nangkhruh ou, are chung no sa ye khnari ou. Tini yo chung discipline nang mi sing khe, chini life wo chung success ong naima ni baoh panda wo lama keha tuithenai ongmo boro chung nuh ou. Are ong baoh panda wo chung discipline le bari khe nang ou. Mami chung discipline no chung tong mi sing khe se, tini yo chini slehmo rao bai, chini feelings rao bai khe chung no, chini choungmung rao bai khe chung no tuiphreh ya. Chung thir khe kái ye, chini goal rao no chung success khe naima ni baoh panda wo chung thir khe tongnai sei. Discipline khe nini choungmo no pura khe yag naima ni baoh ye, nini bsing ni engine no phaing ri naima sei. Akhe bo khe nung lab mai yag naima ni baoh ye nini tongthaomo no yak ma karmo sei, are chung no sa ye khnari ou. Boro chung si ya naima sing khe, chung discipline no chung tongmo le kma sing khe, chini life wo pleasure, tongthao ye tongnaima no chung yak ma karmo sei, are chung no sa ye khnari ou. Abo ni khuiphi ye chini choungmo rao bai khe chung no tuiphreh ya mani, chung decision lamo thir khe kái ye tongnaima ni baoh panda wo se discipline le, are hing chung no sa ye khnari ou. Are mi chung se discipline no tuimai mi ong ha sing khe, discipline no chung tongmai mi ong ha sing khe, kma jama lab chini thing yo tong sing khe, chung thir khe kámai ou, chung tre, chung slehmo rao bai, hing khe tre chung tangchu yamo rao bai, abo dei ma joto rao bai pho chung no tuiphreh ya. Abo dei khe chung thir khe kái ye buskang ni khaoh bai khe hingmai ou. Are ong baoh panda wo discipline no chung bera khe ruhphreh nai nangmo ni kautma no ang no joto no pho kchai mchu ou. Ang khe chung being slái smart tha pho ong nai nang ya. Nangmo le tma nang hing khe, being slái discipline nang thaoh se ong nai nang ou. Are ye Warren Buffett bung sa ye khnari ou. Boro Warren Buffett chung no sa ye khnarimo ni kau le kma hing sing khe, tini yo chung being slái smart khe ong nai pho nang ya. nangmo le kma hing sing khe, being slái yo discipline nang se ong nai nang ou, are hing bung le chung no sa ye khnari ou. Chung discipline nang khe se chini baoh panda wo hamnaima tongmo ni baoh panda wo. Tma mi sing khe discipline tongnai rao se tini yo life wo success ong ou. Are ong mi joto suh purthimbi yo success ong tongnai rao pho discipline no brao tong ou. Are ong mi phai di chung pho discipline no chung ruhphreh lai na, chini decision no chung kchaih khe rom ye, abo no achieve khe naima ni baoh panda wo, slehmo ni bsero pho chung continue khe tang ye, hing ya naima ni kaukma no nrao joto no pho kchaih mchu ou. Aro sing khe tini yo nrao bai salaimo le bosuh no, tini yo boro poila phainai rao le nrao like akhe subscribe rao khelai di, akhe tre tre nrao se mchumo dei khe comments khe di, ang je maimo ni jora wo nrao no bodei khe boi ni knowledge rao dei yo share khe ye tongnai hing ye asa khe ou. Hing khe nrao joto no khakchang ha bo video no nrao naimo ni baoh panda wo.